Ur wech e oa, ur wech e vo, komañsamant an holl gaozioù. Ha se zo gwir, ha n'eo ket marteze, en deus tri zroad un trebe. Ha me, me, ne lâran ket gaou. Nemet marteze ur gi pe daou. Mar karit e kredfot, petamant, kit da welet. E-kichen Kastellin amañ e oa ur familh o chom e-barzh un ti dizroet war ar maez aze, war ar c'hampagn. Hag e-barzh an ti-se e oa ur plac'hig vihan eveltoc'h, tro c'hwec'h seizh vloaz, o vevañ gant he zad hag he mamm. Maïwenn 'oa he anv. Anv chik, hein, Maïwenn. Ha Maïwenn un dra, un dra ispisial. Ah ya, un dra ispisial e oa peogwir e oa kap da welet korriganed. Ah, mat eo. Ya. Ha memes e oa kap da gompren anezhe. Ha da gaozeal gante. Barrek. Ya. Un donezon, un donezon ez eo. Met zud ne ouient ket. Hag ur wech memes tra e oa bet kaset da gousket oh, bez bremañ e oa kousket hein, o ya, da nav eur 'benn neuze. Vije lâret anezhi, allez hop, tremenet eo marc'hadour an traezh. Ret eo mont da gousket. Ah ya. Hag he zad aze, oh, aze e oa un eur, hanternoz marteze. Hag e oa aet er-maez da welet ma oa ket ul louarn o tremen o esa chaseal yer. Hag en Eurechin? An Eurechin na gouvezet dija. Ah, oa ket mat. Gwelloc'h dibitre. Ya. Hag an tad, pa na sellet eus an ti, deus prenestr kambr Maïwenn, e ba e oa un tamm golo c'hoazh. O lâret eo. Me soñje din e oa Maïwenn o kousket tamm zo dija. Hag e welan un tamm golo hein. Oh, drol eo. Ha eñ da vont en-dro 'barzh an ti, da vont gant ar skalieroù e kouer. Ha da digeriñ dousik an nor. Met ur wech digoret an nor e oa noz du teñval-sac'h du. Ne oa ket golo ken. Trouz ebet. Ha Maïwenn a oa o kousket trankil en he gwele. Ha ya. Met ken ken a adserret an nor. Pum! Un tamm golo c'hoazh. Ha Maïwenn O vont azeet war he gwele, ha diraki aze e oa marteze 500 korrigan. 500? Reoù vihan aze, met aze e oant. Hag e oant o heul gant Maïwenn. Mar plij Maïwenn, mar plij Maïwenn. Ret eo dit mont da welet aotrou an awel, mestr an awel, evit c'hwezhañ ur pestol kreñv abominapl. Rak ar an dezhe tout ar vugale 'wel tout aze. Ne blij ket dezhe lenn ken. Gwelloc'h eo dezhe sellet eus an tele, pe c'hoari gant un dabletenn, pe traoù all. Hañ Nintendo Switch. Ha neuze ba ni ma zo ankouaet gant tout ar vugale bremañ. Peogwir ne lennont ket istorioù diwarnon. Na ne glevont ket, o zud ne lennont ket ivez, hein, lakaet vez dirak ar skramm aze, ha mat pell zo. Ne ya ket. Ma Youenn ret eo dit sikour ac'hanon. Ah, ma Youenn, c'hwec'h pe seizh vloaz, lâret, ba ya, me zo kontant da sikour ac'hanon, mais penaos? Hein, me zo paourkaezh plac'hig aze. N'ouzon ket penaos c'hellan sikour ac'hanon. Oh! Bezañ oa e-touesk ar c'horriganed aze ur mestr kwa. Ha eñ o lavaret n'eo ket kompliket. Sell. Hag eñ da diruilhal un tapis. Ha da lâret dezhi, 'teus ket met mont war an tapis aze hag eo hi betek mestr an avel. Oh, ma n'eus ket met se d'ober. Ya, n'eo ket re kompliket hein. Ya, met soñj 'teus, pra 'teus da c'houll. Ya, ya, komprenet 'm eus. Ret eo din reiñ un taol-avel kreñv aze hag e vo gwell. Bon. Ha Maïwenn da vont war an tapis. Oh, ouf, ken-ken e oa nijet. Barzh an aer, hein, etrezek ar c'houmoul ha partout. Hag aet dirak mestr. An avel. An avel. Se n'eo ket an avel, ge? An avel a ra se? Mestr an avel eo, matrez. Piv oar? Ha mestr an avel o welet Maïwenn o hailhout. Oh, Maïwenn, te zo deuet da welet hañ? Maïwenn a oa souezhet memestra o seltañ hemañ a oar ma anv ha tout. Bon, bras zo nevez ganit, Maïwenn? Eh ben, me Maïwenn, me zo bet kaset amañ gant ar c'horriganed evit goul ganeoc'h c'hwezhañ ur pezh taol kreñv a awel. Evel-se e vo diskaret ar pilieroù elektrik tredan. Evel-se ben vo ket ju ken gant an dud. N'hall ket sellet eus un tele, Nintendo Switch, tabletenn me n'on ket brav hein. Hag evel-se ben e vo lennet istorioù dezhe diwar-benn ar c'horriganed. Oh ya, me mestr an awel, me kompren a ran, met me, me n'on ket kap d'ober se. Re, re zañjerus eo, re zañjerus. Hein, ma ro un pezh taol aze, n'eo ket ar pilieroù elektrik a vo diskaret ivez, met ba gwe, gwe a vo diskaret, hag tiez marteze a vo diskaret, hag tud a vo lazhet. Nann, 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 n'on ket kap d'ober se. Ah bon, ah bon, bon. War an dollar a veze hein. Ba ya. Ha hi da vont en-dro war, war he zapis. Ploup, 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 ha da diskenn. Ha dont en-dro e-barzh he c'hambr. Hag ar c'hwiganed oa o c'hortoz. Ha neuze Maïwenn, ha neuze Maïwenn, ha neuze Maïwenn. Ah ben, mestr an awel 'neus lâret, nann, ne oa ket posubl ober pezh 'peus goulet kalz re zañjerus eo. Lavar an eus e vefe evel-just drailhet pilieroù elektrik marteze met gweñ a vije bet pilet ivez marteze e vefe kouezhet war un otoioù hag lazhet tud hag tiez a vije bet drailhet, diskaret, lammet an toennoù. Nann, n'eo ket posubl, nann. Re zañjerus eo. Hag ar mestr, mestr ar c'horriganed o lavaret Ah ma koulskoude, koulskoude zo int d'ober un dra bennaket. Hez de retorn ha da lavaret dezhañ Nim, nim zo milionoù ha milionoù ha milionoù. Bihan omp, met peogwir omp milionoù ha milionoù ha milionoù. Nim a zo vont da derc'hel mat deus tout gwrioù ar gweñ hag evel-se ne gouezho ket ar gweñ. Hag evel-se ben ne gouezfont ket war an otoioù. Ha ne vo ket lâret den ebet. Hag an toennoù memes tra, nim a stago mat an toennoù hein, gant an divrec'h. Ha ne font ket kuit. Ah bon, me Maïwenn Bon. Allez, kerzh Ha Maïwenn devant c'hoazh war he zapis. Dreuz an oabl, treuzet ar c'houmoul, aet dirak mestr an arme. Te c'hoazh, Maïwenn Oh Bras zo c'hoazh Ben ya, deuet on en-dro peogwir ar c'horriganed a zo c'houl memes tra e rofer un pezh taol-avel kreñv aze hag o deus prometet e derfen mat deus tout gwrioù ar gweñ ha deus toennoù an tiez. A-se ne vefe ket lazhet den ebet. Ah, me mestr an avel, ya. Marteze neuze on kap d'ober un taol-esae. Ha Maïwenn da vont war he zapis ha da diskenn. Hag e-barzh he c'hambr. Hag ar c'horriganed oa o c'hortoz evel-just, eveltoc'h. Alo, hein, neuze, neuze, prant eus lâret. Eh ben, lâret 'neus, ya. E oa kap d'ober. Bon, allez, korriganed, hastomp buan, deomp dindan ar gwez, derc'hel mat deus ar gwrioù. War an toennoù, derc'hel mat deus an traoù. Ha marteze tro un eur, un eur hanter. Ur pezh taol-avel aze. Ah bah ya, mais tamm bihan re greñv oa bet quoi, mestr an awel. Ah, ne oa ket ker e nerzh quoi. Tamm bihan re greñv. Ha ker o doa ar c'horriganed aet derc'hel mat eus ar gwin hag o poanial, o poanial, oh Re, re start e oa a-wechoù quoi, setu gwin oa aet an traoù. Toenno oa bet diskaret ivez, nijet kuit. Oh, met 'oa ket padet ken pell-se hein. Ur c'hard eur marteze, met trawalc'h 'oa bet quoi. Ah ya, ah ya, ya. Hag an dev war-lerc'h beure, ben, pa oa savet tad Maïwenn tro seizh eur, aet da bouezañ ar bouton. Hein? N'eus ket jus amañ, hiziv? Voilà. Oa ket tredan, oa ket mann bet. Ah bah penaos an d'ur kafe, mais bremañ, hein? Ma n'eus ket jus, oh. Bon, an da welet Maïwenn, bopet, hein? Poent e sevel, evit mont da skol. Coucou, Maïwenn. Coucou, Maïwenn. Poent e sevel. Allez, Maïwenn, ur jouchig, ae. Frotañ he daoulagad. Ah ya, ah ben savet en deiz, hein. Hag e oa diskouez a-serzh. Hag e oa diskennet. Hag an tad memes tra o lavaret dezhi bon ben betek-henn, n'eus ket jus, n'eus ket tredan, c'hwitet eo an elektrisite. Setu n'eus ket voaien da dommañ laezh dit ivez, hein, pas ar forn micro-ondes neuze. Penaos 'vo graet? Evañ a ri laezh-yin? Oh ya, evit ur wech. Mat. Allez hop, daou pe dri tamm bara, amann, koñfitur, ha solut an dud. Met goude, evel-just, tad Maïwenn a digoret an nor. Oh, ma Doue, pa 'na gwelet Pelloc'h evit ar porzh, 'barzh an hent e oa ur we'enn amañ a-dreuz, ur we'enn pelloc'h a-dreuz. Na soñjan ma. Me n'on ket vont da gas ac'hanout d'ar skol, hein, n'eus ket moaien da dremen memes. Ya, met moaien zo da vont war droad. Oh, nann, ma e kont 'vez-se amañ. Lec'h all e kont monstra ivez. Heie, deja n'eus ket jus. Hag ouzhpenn, eh ben, ma e stanket tout an henchoù gant gwez, hein, ne vo ket bugale. Hein. Ar busoù ne dremenfont ket, an dud ne font ket gant an otoioù, setu, nann, nann, nann. Ah bah koulskoude, me Maïwenn, me 'meus c'hoant da vont d'ar skol. Oh, zo torr-penn. Hein? Ah ya! Koulskoude e oa skap da chom tranquille er gêr, hein? Ha 'teus c'hoant da vont da skol, hiziv. Bon, mat, allez demp neuze. Hag int evel-just da vont war droad aze. Treuziñ ar gwiñ, ar branko, krak, eskaladiñ, krapat, diskenn. Oh bah plijadur a oa bet, hein, met ah, evit ur wech e oa fentus mont d'ar skol. Hag aet d'ar skol, eh ben, ar vistri-skol oa, hein, o c'hortoz anezhe. Mais lavaret he deus an tad diouzhtu, ben, n'on ket brav o gwelet hiziv, hein. Ha kar n'eus ket tredan ivez 'barzh ar skol, neuze e vo ket voaien d'implij un urzhiataer na mann ebet. Ha Maïwenn o lavaret, oh, ben, peus ket aimp d'ober gwad fall. Me 'm eus un istor da gontañ deoc'h. Ah, mat. Bon, laosket Maïwenn er skol. Goude tamm-ha-tamm e oa he mignoned hag he mignonezed, un toullad boped. Ha Maïwenn neuze da gontañ an istor-mañ. Hag er fin, evel-just, he deus lavaret dezhi, Ba gouzout a rit, gwech-ha-gwech all e vez un taol-avel kreñv-se pe un taol-kurun. Aze zo a-drugarez d'ar c'horriganed. Peogwir int vegnañ kouezhet ganemp, aze zo evit degas da soñj demp zo deus korriganed hag e ret demp lenn istorioù pe e vefe lennet istorioù demp diwar ar c'horriganed evit ma vefent ket ankouaet. Lost beg war an draezhenn, achu em eus hontal. E perak em eus tredan? Aze e oa pell zo, war an tamm zo. Te 'teus klevet un taol-avel 'pad an noz? Non. Aze e oa ket dec'h. Penaos? Polotennoù? An deltenn. Ah, an teltenn. Ah bah ya, Hor rit ma ket vez bel. taol awel vinoz e vo ret hein, goul gant ar c'horriganed derc'hañ mat dezhañ. Ya. Merci. Achu emañ hon tad. Merci Alan. Glas, an hini a oar c'hoazh a c'hello dont da gemer ma vlas. Merci Alan. Content da gemer ma vlas.